Njengakwimiboniso egqithileyo nizokwenza iingxaki ezimbini ndandule ndenze ingxaki yamagama. Kwezi ngxaki kuza kunyanzeleka nibe nokuzinikela okuthile ngenxa yobunzima kodwa akhonto itshintshayo kwindlela esenza ngayo ukufumana isisombululo. Apha ke sino-3 phindaphinda ngo-x thabatha 1 no-2 phindaphinda x dibanisa 1, ethetha ukuthi loo nto sawuhambisa u-3 sihambise no-2. Xa sihambisa u-3 apha ngasekhohlo iyafana ukuthi sithi 3x, 3 phindaphinda ngo-x, sithi ngu-3x lowo no-3 phindaphinda ngothabatha 1 ibe nguthabatha 3, zenza 2 phindaphinda x ngu-2x lowo, 2 phindaphinda thabatha 3 ngudibani axebe 2 phindaphinda 3 dibani isinike loo nto udibanisa 6. Xa sesifike apha ke bethunana, iyafana nalaa ndlela siyiqhelileyo okanye laa nqanaba siliqhelileyo. Into esinawuvele siyenze ke xa silapha, sawuvele sithabathe zonke ezifanayo sizibeke kwicala elilodwa nezifanayo sizibeke kwicala elilodwa. Kwawunyanzeleka uba ndithabathe uthabatha 2 ngasekunene kuba ndifuna oo-x bahlale bodwa. Kuba into endiyenza ngasekunene kuzawunyanzeleka ukuba ndiyenze nangasekhohlo, ithetha ukuthi loo nto ndizawushiyekelwa apha ngasekhohlo, ndiqala apha ngasekhohlo, ndizawushiyekelwa ngu-3x thabatha 2 kushiyeka u-x, simehlise u-3 apha ngasekunene u-2x thabatha 3, xebe thabatha 2x iba liqanda qox, iba liqanda qox, kuthetha ukuthi kushiyeke u-6, kushiyeke u-6, ithetha ukuthi loo nto sino-x thabatha 3 zenza bani? Zenza 6, zenza bani? Zenza 6. Kuyawunyanzeleka uba simsuse laa thabatha 3, simbulelisele kwiintanga zakhe oo-6. Kuyawunyanzeleka uba siyenze ngokuthi sidibanise u-3 macala omabini, sidibanise u-3 macala omabini, sizawuba no-x thabatha 3 dibanisa 3, sizawushiyekelwa ngu-x ngasekhohlo, sizawushiyekelwa ngu-x ngasekhohlo. Xa sithe x thabatha 3 dibanisa 3, sawushiyekelwa ngu-x zenza bani? Zenza 6 dibanisa 3. Impendulo yethu ibe ngu-x is equal to 9. Siyoyifaka phaa kubuqu bengxaki yethu, sizawuba no-9 thabatha 1 ibe ngu-8, umphindaphinde ngo-3 ngu-24 ke lowo. Siye nakwelaa cala langasekunene, 2, u-9 umdibanise no-3 umphindaphinde ngo-2, iza sinika u-24, ithetha ukuthi yimpendulo yethu echana. Masiyeni kwenye ingxaki elandelayo. Ingxaki sino-z hlulahlula ngo-16 zenza 2, phindaphinda ngo-3z dibanisa 1 hlulahlula ngo-9, hlulahlula ngabani? Ngo-9. Apha ke into esawuyenza, sayiphindaphinda yonke le nto macala omabini ngo-9, sayiphindaphinda ngabani? Ngo-9 macala amabini, ithetha ukuthi sizawuba no-19, ohlulahlula ngo-16z zenza bani? U-9 no-9 bazawucimana, sawushiyeka no-2, vula izigweqe ube no-3z dibanisa 1, uvala izigweqe zakho. Sizawuba no-19z ayixebe, sizawuba no-19 hlula 16z zenza bani? 2 phindaphinda 3z ngu-6z, 2 phindaphinda 1 ngu-2, yonke loo nto isinike u-6z dibanisa 2 ngasekunene. Xa sesilapha ke into esawuyenza, sawuwelisa ke, sawuthabatha u-6z macala omabini, sathabatha u-6z macala omabini, apha ngasekhohlo into eza kwenzeka, izawuba ngu-9 plus 16, thabatha, sifuna umvelisa ke u-6 abe no-16 ngaphantsi, ithetha ukuthi izawuba no-16 phindaphinda ngo-6, ithetha ukuthi izawuba ngu-96 hlulahlula z. U-6 zenza u-6 ngu-96 hlulahlula z, ithetha ukuthi loo nto sizawuba no-19 hlulahlula 16 thabatha 96 hlulahlula 16 z zenza bani? U-2. Xa sesifikelele apha ke ngoku sizawuthini? Sawujonga umehluko phaa phezu kwala manani amakhulu angaphezulu, i-numerator kula manani angaphezulu. Umehluko ke phakathi ko-9 no-96 ngu-87, kuba sithabatha inani elincinci kwelikhulu, sawuthatha uphawu welinani elikhulu elinguthabatha, ithetha ukuthi sawuba nothabatha 87 hlulahlula ngabani? Ngo-16 z izenza bani? U-2. Sithathe i-inverse. Inguqulelo yale nto siyiphindaphinde apha kuthabatha 18z hlulahlula ngo-16, ngokunjalo nakwelaa cala siyisebenzise loo inverse. Zicimane ke bethunana, sishiyeke kweli cala langasekhohlo sino z phindaphinda ngo-2, yonke laa nto ikweza zigweqe, sibe no-2 phindaphinda ngothabatha 16, isinike impendulo engu-z thabatha 32 hlula ngabani? Ngo-87. Enkosi. Masiyeni kwenza ingxaki yamagama. Masiyeni kwenza ingxaki yamagama emveni kokuba siyifumene ukuba heyi, inobuxhakaxhaka u-z. Singakwazi uyenza nokuba besiphindaphinde ngo-16 okanye siqale sasusa ii-brackets. Apha kule ngxaki yesibini ke sinoManoj noTamar apho baxambulisana ngenamba 3 ke, ngendlela ehamba ngayo eli qhinga lokufumana iingxaki. Umfo omkhulu kaTamar uxelela uAndrew ukuba makacinge ngenani apho elo nani masilibize uba ngu-x, alimultiplya nguTamar, sibeke uTamar, apho elo nani uliphindaphinda ngo-5. Elo nani ulithini? Uliphindaphinda ngabani? Ngo-5. Ithetha ukuthi u-x umphindaphinda ngabani? Ngo-5, ibe ngu-5x. Wandule ke ngokuthabathe kwiziphumo zika-5, phindaphinda ngo-x, uthabathe bani? U-3. Uthabathe u-3 kwezo ziphumo. Yena ke ngokumfo omkhulu kaManoj uxelela uAndrew ukuba makacinge ngenani. Makacinge ngenani, masithi ke nalo ngokwalo mzekelo ngu-x, masithi elo nani ngu-x nalo. Apho elo nani athi umfo kaManoj uba masi-ede, masidibanise u-5, sandule iziphumo zokudibanisa u-5 no-x, sizimultiplaye ngabani? Siziphindaphinde ngo-3, ithetha ukuthi sawuvula izigweqe, siphindaphinde yonke loo nto ingaphakathi kuba iziziphumo zayo. Siyiphindaphinde ngabani? Ngo-3. Umfo kaAndrew uyabaxelela noba nenze eyiphi indlela nizawufumana impendulo elinganayo. Ithetha ukuthi loo nto u-5x thabatha 3 uzawulingana no-3 phindaphinda yonke le nto ilapha kwezigeqe. Le nto kaTamar, le ngxelo kaTamar izawulingana nale ngxelo kaManoj. Ithetha ukuthi xa zilingana singakwazi ke ngoku ukufumana u-x, okanye iyafana nelaa nqanaba esiliqhelileyo, apho singakwazi ufumana isisombululo. Into esinawenza ke singasusa izigweqe ngokuthi siphindaphinde yonke le nto ilapha phakathi kwizigweqe ngo-3, sibe no-3x dibanisa 15. Kweli cala sizawuba no-5 thabatha 3, ithetha ukuthi loo nto kuze sishiyeke ke nezimelanto zodwa ngasekhohlo, kwawunyanzeleka uba sithabathe u-3 macala omabini. Sawuthabatha u-3 macala omabini, sifumane kwicala langasekhohlo u-2x thabatha 3, kuba simehlisile uthabatha 3. U-3x thabatha 3x liqanda qox elo, okanye ziyacimana kwehla bani? U-15. Sizawuwelisa lo 3 ngokuthi sidibanise u-3 macala omabini, ukwenzela sizawushiyeka no-2x eyedwa kweli cala. Ithetha ukuthi loo nto thabatha 3 dibanisa 3, sishiyeka nabani? No-2x apha ngasekhohlo. Zenza bani? 18. Zenza bani? 18. Sehlule ngabani? Ngo-2. Sehlule ngabani? Ngo-2. Ithetha ukuthi u-x ngubani? Ngu-18 hlula 2, x ngu-9. Sandule ke ngoku siyohamba siyoyiqinisekisa loo nto ngokuthi sifake endaweni ezino-x kubuqu bengxaki, sifake bani? U-9. Ithetha ukuthi endaweni ka-x yaba no-9, 5 phinda ngonanantsi ngo-9, ku-45 thabatha 3, ku-42. Ithetha ukuthi kweli cala likaTamar impendulo ngubani? Ku-42. Kweli cala likanantsi likaManoj, impendulo ke izawuba ngu-3 umphindaphinde ngo-14, kuba u-9 dibanisa 5 ngu-14, isinike loo mpendulo u-42. Ithetha ukuthi ziyalingana ezi zinto, bayibala ngeendlela ezahlukeneyo kodwa impendulo iyalingana. Enkosi.